Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'u Burundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyeye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica kuri YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Bavuze ngo genya ubwo hiyo ubwo hino n'inkenji, inkenji n'uburo buba butarera. Ico ni Kirundi, ni imvugo yo hambere. None rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'u Burundi, nagomba tuganire kw'ico Kirundi ca kera: genya ubwo hiyo ubwo hino n'inkenji, genya ubwo hiyo ubwo hino n'inkenji. Ni benshi batasobanukirwa ico arico inkenji. Inkenji n'uburo butarera. Nk'ubu mubona mw'uwu murima, uwu murima uku mubona ntiburera ngo hagere ko babugenya, nico bita inkenji. Igihe rero buzokwera niho bazobugenya, hanyuma bakaja kubukoresha ico bipfuza, kuko murazi ko uburo buvamwo umusururu, bukavamwo umutsima. Mbere mu mico n'akaranga vy'u Burundi bwaravamwo n'ibindi, bwarakoreshwa no mu yindi migirwa myinshi itandukanye muzoza murabona nimwakurikirana ibiganiro vyo kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, reka tugeze ngaha kuko ibiganiro ni vyinshi, tuzosubira mu minsi izokurikira mu bindi biganiro bibaganirira ku bikorwa vy'uburo mu buzima bw'Abarundi baho hambere. Eka mbere n'ubu uburo buracafise akamaro. Mwese rero ndabasezere mvuga nti mugire amahoro, umwe wese yubahwe mu biwe no mu vyiwe, mugire umugisha.